pusi Adina teh. Oh itu Ada pusi Adina. Dia sudah bang. Nung amal sonek pari bamu mulai bidang pasal culin waing ba. Atau di mama si kongkoman. Jadi si dohon nami di pertuan di Dynamo mungkin bako mai habut roha ala budak lu si pikiran alai anu tujuan di bahasa kita anu doha borusan di hita di mobil di hamunan wae opo si dia doli do suwi kago paramu amang tutuhat ta mahamu marhaborusan dia kana hulak si kopi di pasikop tuhat ta itu bijangan niari dapat tarok kapi sudah kami tadina nasa patulong keleng dope tibumay bila tuhata tuari na menghiton jalay mapilitan 2 tahun di batu pahamon dalam taruhan lamang ina paso-paso si raja karena lihat na lo siya na hula-hula ima tujuan ta asa sikop tuari na menghiton paso-paso ni bata jalan muna tubijangan ni ari begitu si dalam ngomong keparanan wain mangedi pa mo di pangarap tope dapat maka dan luan jupang na jenalahan na tinggal di huta pe akali lima pacarian ya soal lima tuh bang opo di naduli nak saya maju tuh kiako bang dari Tuhan ya bang dari sampai bang bang jadi sudah nanti kau bang martanya kau tuh hatai asal tuh hatai ho umur dengan jam dope asal boy beri ngomong kau para teman hasil hota curi nindir marana ini merburu akan orang dia man tanya kau tuh hata asal pas kau tuh hatai bukit jangan nyarion mari itu berotong jadi rohat beri bangmu mana saudi benar nang naboy terpatu pahami dalam panguripan nami itu man ba unang bering nilai nami ala bering maharo nami horas mahamu nama jalo kariban nami horas mami beri muna napasata budi ma tung na di bagasan na kasih tahun jadi si dohoro nami sian namar pariban Panginoon namin ito magtamertua di batato di ulaw muna di ulaw tahun ginaginalan muna akang dulon di temuan yalaman amara pernah menjual luhut namang itu pasu-pasu siya nakahula-hula do nga tubo alyare baru do sasalubna ka ulopius kami pe siya naman pari si juli-juli tong do rohay mandok kata lauli kata nadingkat tuhamuna alain hatan di batado do tuhamuna asasaha ti hata pasugabei si jalong muna siya bingung muna si sahat kolnya mata mertua di bata di hamuna asa di bata di hamuna dia ka anak di baru baru di baru surakotan ropak lebih ngeju sian ngedau makin sian najono dia ka ropak mak dia kana suatu baburu tuh anak lebih atau atong dengan tuhata asa marul tutoru marul tukijang si banda horas do si banda as ya memang anggone bertibiong dangau masikop sudido kekurangan jadi ada nih dia kaki kurang non bukan dihadun malah bah itu kata di situ juga bah kata di situ juga bang kagok nama dungdung pido-pido belajar salpu mana lungun sero mana jagar dihamuna tujuan jari jadi hatan di batara pas hatok putuh hamuna dinamang itu pasu-pasu hamu hidup di bilangan 28 ayat 1 sampai 14 di 5 Musa 12 Sara sohot 114 hidup hatan di batara mulut tinggil roham manangion hatan di batara jadi mengaringgas roham mengulah patik do lo menerohan di batara songgok matuho pasu-pasu jadi pasu-pasu ni raja na pinasa na saruk na tuhamu na sa songgok ikon tinggi jadi direnuti patik di batara itu anggo pangiduan nomor sana alana di batado na mangalias sarukna aka pasu-pasu imana bilang itu muna doh na isahapon niya matabar di batara si jarumuna jadi ima hata na kata na dinggan tak pura ganjang do worokku eme si tabatua partin go man si worok di batado si tua horas dalagabi mahita di paroro batutu sumuni majaka anak niba do kaboru niba pakat hutang dari gempasir sirungnya duri batu siat tong mangalaka tujuran nyarion atau patok madaho pacarian
nagabi dalan ni Parsaulia. Matutu. Jadi sahat sulu sahat mati tigaras. Jadi kita sahur ke manguru. Gabe dalam mamora, rutoras soras sama lima yang kami mengenal karadingkan. Jadi misi sosialisasi kami, sosialisasi apa opuju opu. Opuna. Masih betul duit dah selalu nak. Semua dia cara perpatuan doi saya dus terhantar. Jadi hidup kadalis dua-dua. Rakat di labul niwotik sosok belia. Maldo hotel kami nak dijuri-juri tahun narannya ala niwotik susah dia. Alai nak pesok ni batu gudang ngamati na sudah. Tapi kalau ada hari awal na, kerajaan kami udah jadi pariban na ketua. Tidak pasakat pakai tahorasa Tuhan yang dah suhutan. Saya pengapung menurut kami. Ala jabar mengiut menurut kami. Jangan lupa jabar muda. Si Jule. Jadi tadi manusia ulo tak? Jadi saudarion, mahinay matutusang yan, maripatlan ni na dua-dua tao, maningkal sangat maningkal tumon, dihamula mo na niya suhuton, luboy maligot para na. Mahinay marohang lison hahanggi muna, maritulot ng mga saudarion, sanggiyang matutut, dihamula, gutaran ni inatan na taholong yon, takas na kinagihami, sa sejarah niya, at hirap manang dipatarap doon, anong gabay na susipad doon ang kanang sa marhasorotan. Kami manginod ng magtabartua ni mata, di anak na sa marhasorotan ni, manginod kami gumasto magtabartua ni mata. Ang tiyak di maturo, na kaya dongan na sa matua siya. So di ba na kamarut na sa marhasorotan, tong malas di maturo ni mata, akasirok kami to dina. Ang sarang magtabatan pala si Roha, dihita siya nagtungin sa kanyari, luloy malihan mo na kaparan ni na tuwa-tuwa na tabaan di pa. Dari siyan kami, hahanggi muna na rin siya barati, mundo na siyan habernas. Di harara namin, laman na batok ka muna, o tiksa sa diya, pang European na batok papunga kami. Kang masunod na tuwa-tuwa si Titi, masihop pa hulong nila sa rima. O tiksa sa diya, pinatarpaw tumahami, dahil namin lamang European mo na ba niya tutol, sa itugulang na mabaso-baso. Ang namin na tuwa-tuwa, asa tapulang ni sibagating dinulang ni Pangiringan, haras kita na marhamaranggi, tatita taktong masibairingan. So lima hata siya namin, hahanggi muna na arapan na batok ko, muna. Haras marita sa lung na batok. Dari hanggi, dalam rumah Jakarta. Lumbaraw di mo, nyajabar mo. Jadi hugarahan mo saya madokata si gabi-gabi ma, ima, doon sa silawon alumni SMP Kartini, doon sa silawon alumni SMA sa Habisaran tahun 2007. Doon alumni 2000 tahun saya berusia 2000 saya berusia di 1900 saya berusia Jepang diari nul hoda takason bicape di bagasan aka halu ni roha amaksu nami takas tu bagi habi nak kadingan ia na tua-tua na ta holongyon ninirdon adoran ningoluna maranak marboru marbohopus ya anak marbohopus ya bor batutu alay awang dope nasuda botan rokap do nasuda botan aka pergelengon mertamiang mahai tatuk saluh na tumata mertua di bata angkiat tuari na mangihut di sahapot Tuhan akasilas ni roha pihita saluh na namo katok sunod na dua-dua balgay batu di rumah ganong batu di sopo nung nagabi sa lalamora na dua-dua na taholong yun sa kasalmaon kita namin tamata mertua di bata tugay batu mora na ma keparan na saluh na kanong poso batutu di son rohami sin alumni siya manusia do akasa SMP kata 2007 untuk mewakili kami marwabe enom mamang alanya kanama sana yang jadi nadoh dohami som marhabut ni roha terlumui ma tudongan nami si Dewi di son alahai ma dongan na jadi Dewi itu biasa aku tapatuba sananggarata sodik susadia pendongan ni fasata itu hamu lasma roham macalo arung roha tanu dokon dangalan di gudang mendani adu dangalan natem gikon pos rohata sedia pada batu baik Tuhan tawa namanggohi masuk jadi Persialan itu tuh di nomor jumulu dari nang nataholong yon.
jala sada buru ni day nangon dongan sa alumni nami siyan SMP Kartini taos siya bulalu ima main niba si Jonita diharoro nami patuduhon diri nami nadohon kami marhabo ni roha ima dinong jumulu marjumulu day nang natahulong yung marhitay matong diharoro nami tangyang nami tu amat tamar dua di bata lumobi di tungkanik ko tumibo matarabur rohamu martangyak kamu tungkanay itu Tuhani alana Tuhani ro naboy bang apuli rohamu dilihat di hamu hahipason doho gajang niumur di nama darani ari-ari ning ulumuna hamu sok-sokoni ma disaluhuk na goparan ni inang bawon nakitu takas do bagi hami anong do pitutu na sudah potat sirok kami tondik asa tangyang nami tuwat kamar tua di bata asa makila may siyan na daw at tong manggora siyan na jonok tibuma ro sirok ni tondina jala dongan na may musaya tu na saur Batutu. laos marhiti martangyak kami tuwat kamar tua di bata dia ka goparan ni natutuon dia ka pahutuna kana may mediat tong asa buri-buri magodang may sungod lusok parabora asa jupang masong ni natutuoy dakka di bulugodang mataggo di pangatinton iburu-buru magurang ma akapahupun ni natutuon at tong sitok ka ma ang gunapan ay sok-sokon ima disaluhug na goparan ni natutuon di na mangaluling-ulo siya pari petok-tok-tong manasida di ramot yamat na martua di bata jupak sokon dari hatan ni tutuoy asa bicar mamatani ari at tong potak mamatani bulan manang di dia penasida tong mangaluling-ulo siya pari tok-tong ma di pasu-pasu tuwa Batutu. tu main namin si Junita siyan grup alumni SMP Kartini taos siya bulalu molo hita ang gidang marang dasar kita selalu mengupayakan gerakan spontanitas do hita jadi merhite gerakan spontanitas tay adong do tapapungo sungop panupahyon nami di parmodeng ni Dainangon otik sosadia pe yan non las marohan majalok asa dohonon nami masungon niro ina tua pinasani siya termatong gino ho rabuna ya tuk sungod dia penon dapat terpatupahami tuhat tong namanggohe pasukuna Batutu. horas mahamo godan yang suhuton horas ma alumni SMP Kartini siya bulalu horas mahita saluhu Lurah Perseguran Tengah, Dinas Pendidikan, Dinas Kesehatan. Jadi tahu lagi bu saya mah dokter kasih kami Bagasak kahipason dope hita dina pajupang di pogo ni alamamunon tuhamuna bonani hasuhuton pasaribu so namanginang cong-cong rohami parhalado ni huriata HKBP parsoburan radohot keluarga ditikion Batutu. ima diulaun sarima tua ni hala inang opu adina Boru Pardosion alani isi dohonon nami tu hamuna bonani hasuhutu keluarga besar Pasaribu marhite parmoding dina tua tuaon meninggal sangat meninggal tua mat tu hamuna saluhuna peparan ni inangon rabdohot hamuna saluhuna namar hamarangi Batutu. lau songonima dia mang natua-tuai opu adina doli nama kabanuho di bagasak tikion pos nirohata amang jalatanyakta tu debata ilihut Tuhan madi hamuna hahipason dilihut Tuhan nang gancang nyumu asabui amang laho marmudu-muduhon poparamu na pinasahan itu hatai tuhamuna mulai siana memet sahat tu nama godang na pasti amang lungudo parsirangan siat do masaripe na hinaholongan alai ingok mamang dalam di debata dohon molutuk pe marsirah kamuna di bagasat tikion na pasti molototong do amang marsiho waktu debata Leon di Bataro di Hamuna Imam Pos di Roba di Golumuna lau songonima di Hoinong na tua-tua
ima natoras ni inang opu adina buruon anggo dirohata jumolo manian akan natoras manang natua-tua sian yanakpun ido sude sakak ni colma terlumo bima harapata alai dada rohata dada sakap tainang namanguluon alai sakap ni di batado namangaturhon permuluon ni colma ay di batado namanopan di colma tangi yang nani siya tonga-tonga ni huriya HKBP Parseuran raddohot nama kaolongi hamuna dilihat di batama di hoinong hahipason gancang ni umur asa bui dope mangalehon meminadinggan boda akan nauli tu sude iya nakon saat maran sudema poparamu mulai siana met satu nama tua betul. ima pos ni rohanami amang inang tuhamuna keluarga besar Pasaribu molotupe tau ulahon sari batuan ina tua tuhon ima opu adina buruon udok kami nakin meninggal sangap meninggal tua ma tuhamuna sudena keluarga asa makilak masih nadau maju siana jonok asa dibalik ni si tahun nonon di pasahat di Batama tuhamuna sinas ni roha jala si pasona Betul. Now soni madi hamuna muna ni hasubuton molotupi anon upasahat tami siya tonga-tonga ni huria nang songoni siap kami ganun pribadi panupahion nami di ulaun sari matua ni opu adina borhon badoron nami ma kamanginang si titi masih gopa gulang-gulang parahuna tuk songoni penon nabui patu pahami huria nang pribadi batu tuhatama namanggohi pasu-pasuna songoni ma hata siap kami huria hakami bersama terima. Jadi padusi bagi saya ucapkan madep ke atas si gawe-gawe na kita susu warga dan alumni tahun 2000 sada dan alumni sampai terpilih tahun 2000 sada Dihita saluna kang mubima di hamuna bonang hasuton ison rodohami sian alumni 2000 sada SLTB swasta Kartini ima dengan nilai nami sile pantri ala takas bututu nasa dalingon kita nomor dongan Ki Rasmiroa nang duga mas bodor di hitalai jadi dipaktikianon ala ngajumodo lao dainang nakaholonyot ngokok kuat tai kami siap dengan muna alumni 2000 sada na adong di pangaratuan nang dibona kasogit Haboknas rodohami ima ala iklalado kami di Stamata di Marsite nang jumuro lau dainang nakahawlang ngokok tuatai jadi kami na diguna pasogit nang akanang karatuan serta yang do kami lai mulutuk sonope na boy patronami nagabi utusan ala situasi do nang kami bersogit ala situasi perkerjaan nang akan diparat tuape dang boy waktu na las marwan lai jadi adong ikapung kami songos kap ni bos bir jadi sedia pe titimang berapa mulai parah dona otik sedia pe naboy tapung kami lai sebelum muna alumni dari sada SLTB swasta Kartini tuatama na gohi pasu Betul. saha mata be di dongat talai siang 2000 sada tua muna keluarga besar Pasaribu jadi senang atasan kami dua alumni 2000 sada pinasa ma tua muna itu nami mati siang angkatan dengan nami Simawan ison telu bitu dengan nami Simawan ison rono kami
tuduhan na do kita selalu sangkatan berduka cita. Kalau kita pertanian meninggal sangat meninggal Tuhan itu tutup. Dia mula sudah terlalu berparang. Bari de tikiot ang ribut tayo sa sikat ni Gantini Keras Bunga. Tuloy tinggal mulut penglan kami di Song Nabui menghadiri analisasi kerjaan may jadi saat mata bini itu kan jadi soalnya dihapuna pada nasi utong mulut pe di Semawaran dengan pasat tabi nak sudema amun hasatan wala kita dua silo papuli tuk sahalak pe mandok kata sudema kita dapat tak matutu bunga bolon na pinarsangapan pesta Sari Madura gokot Cipaimaon jojo siya dusan igokot jojo muna hasuton nung ngarohami di son ima siyan susu marga nadong di kelurahan Parsuburan Tongaon dot alumni 2000 sada dot alumni 2007 ima dinamanggohi gokot dot muna ima di ulaon apala di tikyon na pasangapon na tua-tua muna hamubonan niya subuton di namangat tara tupogo niya alaman pare basan ni boru pare memang niya nahon ang dia atong atar panggabian atar pahorasan di hamuna bonan niya subuton sakso manima nang dihitaon sabi matutu boy doy huberekani jala huidahani idos nirahimuna got sadani rohamuna laho manggalang na tua-tuan tupogo niya alaman mangido pasu-pasu siya raja si tulupan niya mata na maratua debata dos rohamuna benarnya suhuton tarlumobi ma goparan ni natutuon alani habis ang suhu marga maratang yang namangolu tua mata na maratua debata asang giat di pasat aka pasu-pasuna tuhamuna benarnya suhuton tarlumobi ma tu goparan ni natutuon asa dohonon masong dokon ni natua-tua balitang makagabe tumudal ko si taduan Ari buno gabi ay takas do hamu berek kami masih paulolo jalan menghutusi mamu saya takas sudah kikubege hami taringot tu pargo paran ni natua-tuon atur don maranat atur marboru marapahopu siya nanak marapahopu siya boru alay adong dope ko paran nai naso marhasogotan alani hami martangiang tuamanta na martua de bata asa tugin jangan nyari di pasal tamanta na martua de bata di hamu nasubuton dan lumobi di goparan di natua-tua natur maranat atur marboru marpau pusya nanak marpau pusya boru satu nomor nini satu nomor tidak pinta-pinta nami so tu goparan natua-tua naswadong do nasodapot do sirok kami todina kami pe tartangian dotok tu amat nomor 2 di bata anggiat tu jangan nyari tibu di tongos amat di bata sirok kami todina donganna saur matua jala ronganna gabi jala mamora asal hono masondok kon na tua-tua tahun ya jibata enggak paridia di silang-lang mandi asimat rohanya mata nomor 2 di bata tu jangan nyari di goparan ya tua-tua na selamat serokat di tibu mari tongos di bata serokat di todi yang takas do kumegi hami di goparan na tua-tua salutna nunga gabi ni jala mamora alaya nasarung do pina sumarasohotan gabi Sari Madura di ulaon-naon hari betong martangiak tuamatan martua di bata di hamuna saluhuna hasuhuton ya si torok indarakana si torok maratinga rugudok bulunga ramosdok parbuena mamora magoparania hana mamora goparan anggina nangut baboruna saksong anima bere nangi bebere asa ebe si tambatua parlinggoman si borok debataru si tua horas-horas meto caluhna di parorok ibuk pe hatapan gabian ibuk hatapan horasan sian habis susu marga dohot alumni 2000 sada do alumni 2007 tudok mari jakot to dumuna panggabia parhorasan ini asa tiko main gilinggir bulung ngai rata-rata hata panggabia hata parhorasan sian hanya kana marhon ngiro hatu amuna muna suton saya pasauntum ma amatta nomor 2 saca di solu saat matu hatian upasa tami hata panggabia hata parhorasan tu hamuna muna suton saat metalang mengedu saat panggabia jala saat ma tu nah horas mamuna suton horas masuk marga horas alumni 2000 sada horas alumni 2007 horas merah saluna untuk si masuk kami song sikat di situ ditodi anu hubung kami sa susu marga otik susadiaon las marwan dan muna las marwan di muna majak kanon asa tubulan dari nggak mau pakai muna asa titik masih opa hudung les di rumah otik susadia nah pinatuma di susu marga saya tubulan nama pinasuma horas masuk kami horas merah saluna
jadi Horas. Amang raja jomjok pe amin dia doban ni asuto dang napadulu malo hayang pabobo hina rupa namang goy gok jauh-jauh ni asuto bolonor do ami amang noai pe walu si ami majolo gok jauh-jauh ni asuto bolonor gok ni nasi pai mau jauh-jauh si alusan diari akan aku salpi sa do amak suhut gok muna to ami maraja ni hopar balok na mardingon do amuson hata nyo puta naman do marjaji ura neme to kono ni sabar lasuna badan nyo puta ina jolo ima naman kopar raja nyo barbalo ido na tay huto sape suna satu taka cita marupa barka botan tua jadi amang sud dinaw sa tami tuturi jolo jauh muna na marapang na marjual na martuaw jauh parmiaman ni anak parmiaman ni boru pajalo pasu-pasu gawe pajalo pasu-pasu horoson Horas doa mu dapat kami horas doa kami raja ni hobba balok na Roma dapat kami. Betul. Dia tu kudul mami di jolo rumah martarias mau sa jolo sopo amang tutu dia ni nak satu dua pena dua sa jolo muna. Tubu mario hamuna salum na kokoparan na. Nekon galangon na dua itu pembuni alama manido pasu-pasu. Ni anak suhu bolor dang na pariga-riga bulu kalima pariga-riga tolong mengaruh kayak karena sini belum mau pagogo sedang mau. Angko sebenarnya ya bulak kasuna jolo. Ang para suman itu pe. Alai roh di rohamuna dostahimuna. Marhidi siya Roma surya kana pinikiran pasatun de bataka pasu-pasu. Ni galang mana dua-dua mertogu ni alaman. Asanggia tutangnya mata na mertua de bata di salung na pita-pita ni na toro. Asa songan ni dong ngepama ngarulang dari mata jadi-jadi. Sudah tanya na toro pasau tolo putemula jadi. Di hamuna salung na tuki jangan nyara kahagabi kahorason. Ido na ni sakapan ni hamu hasutu bolon. Dia nak kami lamang si raja no barbalo. Tutakas tu hai martangiang. Asang dia di pasar mo di hamuna. Aka pasu-pasu itu jangan nyari. Amang sugut dak kaganupan dak kaputik-putik kami di saluna kalpinitan ni rohamuna. Ale takas madohon nami marhida hata upama ni putta si jojo tubu. Om maripunanna. Takas purba, takas akola tu makasam madok bahai. Ripunan di sudai. Takas mahamu maduma, takas mamora, tumakas majol managari. Matutu. Pasal amat tadi bata madi hamuna saluna kapasu-pasu gabe pasu-pasu horasi. Dan waik pe husi puli hami pandoan nami sa raja nok barbalok tu hamuna dio dengna ai di bontar gajang ai sumut pilih tadi ulau-ulau sama mula sadu sinop tolong pinop parjala sama si gajang umum Matutu. dan waik pe dudu saat di Solo masa matu bata 1 3 ras manupak mamat tadi bata nabasay manangi may mana di saluna alwal tahun sao may tagami jala horas may tagami Matutu. dan waik pe Takas do buah-buah muna tupung wata alas adong sada anak ni natutuon na parsidohot di punguan ni goparan ni oputua situ orang nadong di persuburan sekitar na Matutu. ima lain nami Bapak Jonathan alani tung takas do pidahami idos ni tahimuna namar hamarangi songani dohot goparan ni natutuo di nalaho patupahon ulaw di parborha ni natutuo tuinganan parsatok kinani alanima tangyang nami sentonga-tonga ni pungwata anggia matutu maninggal ho tua maninggal ho sangap inataon di tasaluk natar lumawi ma di hamuna salhuna goparan ni natutuo alanima di hamuna lain nami Bapak Jonathan doho iboto nami anggiak matutu dinaro pungata punguan goparan ni oputua situmorang nadong di persebura sekitarna tabba las ni rohamuna tabba semangat muna laho pasahatut dirimuna tuarupan debata asang dia tua ka ari namangihu lam ditabaya mata debata di hamuna akasilas ni roha selot tu jangan nyari Matutu. nang dipaningkal honi na totope di hamuna ala ni persirangan ni perdagingan ni dan terbaik so haji perkilalam muna ala ni ditangiang nami siya tonga-tonga ni pumata saya tipu mahamuna
dia pun amatta mertua di bata tu gijangan nyari nang to dinina totope totong ma dia di bata di ingaran niya kana porsia pai maropa juona tuakkan na porsia iso matutu ala nima di hamuna lain nami do iboto nami songon anggaran na tapatupa siya tonga-tonga di pungwata las marohamuna macalosa jalanunga marsibotuan hita disi unang berkamuna siya nilai ni si bobuan ni anggota pungwata alay berkauma di hari tahun ni anggota ni pungwata naro mangadupi gokod jojo muna di tikion matutu jadi di hamuna hasuhuton nami molopen non tung tunasida bapak si Jonathan manang omak si Jonathan hupasat tami song indok ni situ tua marhon nami sada silo pau bidu silo pagadong tung sadape hamuna na macalo sudi mah hamuna naung dapotan matutu song ni mah hatasian hami hupasat tami mamusia tu jadi boras mah dia kadang raja nami horas mah hida salubna nakso pola masih jalan
perbuabir ima emena merludu ima di siala pertuaon di napuru namin wang dison molotuk pe di buni kamu emena merludu raja ni buru gagabe mana ni ulang muna molotuk pe di itak hamuna magurgur ma akapat sariat di hamuna molotuk pe di dahat tamu asa pangurnas main daging saudara anak tubuh iya tani perbuabir nahubok kami asa pirmain na baki bahul-bahul patalongan pirma tok tadimu na bona ni hasuguton na ulaon di bangsa sadarion asa luju-luju nga napotap persauli matutu raja nami alus calohan nami dinarohamu salutna raja nami inang namra buruf lao pasraton perbuabir emena marludu tuhami nyana komuna songotang yang munaima raja nami tutu molotuna boni ulon nami noni gadama aka persauliat di hami marhite gabe na hula hami di balian sinur na hubak kami di huta molotukpe na lapanganon nami raja nami tutu moham mahami lapangaton marhite pas-pas mudo tangyangmu molotukpe na lawitakon nami raja nami guru-guru ma aka padaya pacamotan pas-pasone mata martore bata dihita namar bula-buru la songon tangyang munaima raja nami tibok madohon nami songon nidok nida tua-tua asa pipoki ma bahul-bahul ma pacalongan birma to dinami majalah sipuri to desa kamuna hula-hula nami tibok-tibok manang di hamil komuna dalan ni pacamotan asa isolu ma saat ma tumutian di garas toho di rodang di bulan lunga saat di pasar tamu raja nami sipuri to di tuhami yana komuna saat mahita namar hula-buru leleng mangolu gabe jala horas-horas jala toktong mahita di ramoti Tuhan gabe hami raja nami nama jalo horas samuna pasahaton horas mahita salutna raja nami silupoti mahami raja nami salutna yanakon nami terlungu bima dihamuna bereniba ima yanakon ni iboto namion disorro ami tulang muna perdosi nasihat tapu marisi pasahaton ulos nagijang si toro rabu inarohan yan marsangi tangyang maju tangyang nami atok tua mata martua debata marhite ulos na naik si pasahaton nami tugijang nga mabarita gabeon tugijang na barita moraon dihamuna sa luhut na yanakon nami si pasu-pasuon ni amata martua debata asa hatani uloson asa torop rabu ni uloson torop manak pinopar dihamuna asa poltak inna bulatula poltak siya kabicaran saut tamuatok sa luhut na peparan ni boto namion jol mana penggek saur matua jala si torok peparan bupasahat nami ulos nagijak si torok rabon asa saca di solo masa matuwate ni tigaras saat atok kita leling mangulu saat tu panggabian saat tu nawarat coras amang parkibon nami asa usap teo kami jo ulos tu yanakon nami di son dan kamu jo musik na praktisi ulos na boy pasahaton nahi tulong mga tuwami ulos na kijang si torok rabon tupamuruan namin saok matutu sa nidok ni natua dinasida asa poltak binatula ma poltak siap kabicaran saok sude at kababere namin pauk namin jol mana martua jala saurma sahat si torok goparan baik kamu ma permutian di bagasan tikyo di hamuna yanakon nami roro hami tulang muna nasiyan lubabali lau pasahaton
ulos si Gajang Rabu. Matutu Raja kami. Lapang itu ada tukdamata mertua di mata. Ulos na pasar kami om si Gajang Rabu. Dia marto. Gajang murmuna. Kami anak konami. Mama sumasu makto mertua di mata. Matutu Raja kami. Sarapat itu. Yuk pamai. Duduk di para masih tatapan duduk di berdua. Sama to kamu yang anak konami. Jual mana mertua. Jara si toro ko. Matutu Raja kami. Sa isuno sama tu patera. Sa puloson pasak tami tu kami anak konami. Sa mahawatong dari sa kora-kora. Jara sa ngajak murmuna pas pasonya mata. Mertua dia. Matutu Raja kami. Di hamuna paling musik kami. Tidak apa satu naik nak urus dengan jamu dia nak kena yo. Baik kamu ngajar di sini musik. Gabi masalah horas raja Hukum batutu sifai mau jauh-jauh sialusan lulu bulun na pinarsangapan ulau pesta sari matua disorro do kami saluhut na tulang muna saat tu bona hula bona tulang dohot saluhut na hula-hula muna na marhamaranggi ima dina pasahaton hatana uli hatana denggan Tuhamuna saluhut na yanak nami anggia matong dihamuna saluhut na yanak nami takas do upay uti utami dirobeanin na pinggol tubuh dinahornop tinangihon na tangido kami di sejarah riwayat hidup na jinaom muna taringot tu perpinoparion ni iboto namion na ninir maranak don ninir marboru marpaho pusian anak marpaho pusia boru alaya dong dope ima sian babere nami naso marhasohotan tang yang nami atok siap kami saluun na tulang muna ang giyama di bereniba akan ang marhasohotani ditabaya mata mertua di bata pasu-pasuna marhite-hite akka silas ni roha tugi jangan niari suak songoni manang di babereniba na somarhasotani dofe ditongo sama tamartua de batatok sirok kami todina dongan nagabe dongan na satu nasa rumah dua nasa majoya tok sian na jonok makirap sian na daw didosni tahimunai diatar hamudo iboto namion marataran na bidang marlubon na godang asa atar matong barida moraon atar barida gabion dihamuna sa luhut na puparan ni iboto namion asa di daw na tua-tua tikoin na batu ni rumah henong batu ni sobo nung gabi iboto namin na perjulot kung gabihan matong dihamuna sa luhut na puparan na akanaw po kuidahami sa dado tahimuna patupahon adat pernah tua-tua tuiboto namion asa dohonom ma asa baligay na bagabi dengan natin na botabuan ari mudo sa luhut na gabi na maramarangi ala tuktakas to beret kami ang udibagasan ruhut na maci paululuan tuksongoni petibu nihata nauli na denggan panggabi pahorasa siap kami tulang muna tibok may dia kubada di jakotod di muna asa sada dua tolin na ufak mapanggonobi dihata na uli dihata na rin na kupasatari tunga mata di batama anggo na manggo saat solu saat botean ni tiga ras saat itaw lilimang ulu saat panggabian saat na oras oras songoni masa nihata panggabian perhorasan sidok budi mahami mo dami mula ulos si pasatong nami siyan kami ulang-ulang si Uwan tuluma Raja ni Pamuruan kira muna lain nami rap daw iboto nami soli nang ibabere duson ito do tolay do bere uloson ulos na hapal
jala sitor Prabu mula oleh doh tua itu doh berek kusasuruna holang nama ulosi pada muna daon alai molo nama ulosi tordemuna amatta mertua de batang matutu bilaiku di batokku rodon di batok tau berek kusurin takas do nakaing binege sejarah hidup ni na boru nong marudung nadon nung atung masagudak situtu siya nasulatton alay adong dope siya sakonotton takas do nakaing binege imalay ko do ibotok ko na sa tubuan anak dobe doot mas tubuan boru marhito ular tabratong di bagasan ni Ari Sadarion martangiang mahami tomat tabarto di bata anggiat malitongos di bata anak dohot boru bilay ko do ibotok ko bahwa nama tutus itu dua situ balala kemudian terus korang bertakal bunga di lok marsi kabutan saya situ balala kemarin aku dibotok kutu dan yang jala si kolak pramoda horas mahamuna lekku dibotok ku derek kesos dia gue habis horas mai do tanuna gabuti pada matutu pasal tahu ada jalan jadi semua lima dia muna lekku las maramuna majala ulos basan bahasa tikang pasal tamu dia mau permusik nami bekama jo musik apa permusik Nabi ima ulus nagaja sitor rabu ambia matong pinitani ulat di bagasa Sadarion gajang ngumbur muna torok na pino paramu masuk di amat tanah mertua de bata di tugi jangan nyari acara abu matong songon nidok ni harani da tua-tua dulu ni purba tua mas tarala dulu ni parang sa mato kamu saluk na yana kon nami jol mana bertua jala sitor papa matutu raja nami jadi aman pa musik nami anak sampai non nami ma ulus tu yana kon nami bahan bedang musik berdosi sesuai itu akan rata itu tuh maulus dok kilaku Kison rodo kami pasahaton songon ada ulos nagijam sitorong rabu pita-pita nami dong rasa gajang ngurumuna tuh gijangan nyari torok angkapin oparmuna ada jadi anggota ringot tuh hasatan nah gumanut sada mai itu buah hal burukku sada menentu nomor hamarang gede baru itu kai menurus mengiringi non anom mah tahu kami jadi amat permusik kami dan kamu maju mau pasti burkon nang rumah tangga hampir nunga onok tahu medalanya onok tahu jaga cocok dehami maka kai rapdo ibu toko nak orang di goluna hidup di toko blok tual mau tok kita itu martamiang tu di mata pos rohata pasaton itu hadu di si di burutai di paramaiki ini di paramaiki di burutai burungai urat nadogu ilu hatanyo jala jojok dahai makatai jala takas do burkope do kirhakon punya do kasaran do di nadinggan wala do kamu itu ngarudet lah
badong dinggaddo daong nawah ino padukun ni para medis jadi dang na soa kami tukol soa dohami raja ni lakon songkol so ni roham ni so ni tukol so na oh lo raja nami alani ma di bagasa tikyon nang dia malutu di bartua ni botokol martada songona dian marsipaturu songodalan hagawi ulu natong di buru kodo kelakon tu hari si ulu sono rak martamiak kita tomat martua di mata tong martinagi ba di pasah akan atau marsita atau bagi dentong pesro aku di bunda di botokol atau burkol dan urutan urat nanti batu tu raja nami alani ma di bagasa tikyon nalau pahir bangun nama urus mengiri tumurkon namar lapatan ulos mangiringon songong guarnai asa anggiat mangirikon anak mangirikon burung tujuan nariyo maju tu raja nami dohorong masa ina tua giring-giring maninda gosta-gosta pilita ni uranon duko pasal tami ulos mangiringon hatok matong burukon mangiring-iring atong marapau maju tu raja nami asa tubuan lakak tubuan sikur ni dulu ni purba dua asli baru hari debat atong martinah ni berbidegi mamat tari mata ni tamiak tampuran yang sultan nah kami hula-hula tong tubuan anak matong nasi dia 20 dengan nama tong 1 maju tu raja nami di buruk berkelaku posram itu dah posram mama disudia kapagi dua diraja saya pasautum matung amat tamar tu dewa maju tu ala nasudina kamakaholoy hamuna takas do begesi yang mulai nasugot petong do di pasar asa gabi hamu sudia kapinopar ni leko maju tu jadi posro aku tuat tama na mangului at kapangibota bangku pasatan gulus mangiringon mangiringkon anak hamu mariku guru tubican ng hariyo maju tu pasatami urasot kamu oras camun majaro oras kami ima hula-hula na pasat maju tu raja jadi sekali